Let us now pray for the repentant soul of Kaname. We know that Kaname is a son of the father, brother of Jesus, and the temple of the Holy Spirit when he was baptized. And he belongs to the parish of Our Lady of the Assumption. So the parish is one in you, the family, in grieving for his departure. Now let us pray, bless his body. We know that our body is very holy because we are saved by the Lord through his blood, through his sacrifice. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Irooj im pād ippemi. Jen jar. Anij Otemkwōltata im Āindein, kwōj Irooj ioon remour im ioon remej. Ilo ettā būruōm kōm kippak tūroon in jouj eo aṃ. Im jar kōn ro remej, ro rej eñtaan wōt ilo jikin kade eo. Kōmij ajewōj āindein Kaname ñan aṃ tūriaṃo, leḷọk ñan e ṃōṇōṇō im aenōṃṃan āindein. Amen. Jemem ej ilañ, en kōjatdikdik etaṃ, en etok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan aṃ tōllọkūṃ āinwōt lañ barāinwōt im laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kōjām rainin, kwōn joḷọk aṃ ṃōrā ippaṃ, āinwōt kōm joḷọk an armej ṃōrā ippem, im jab kadeḷọñ kōm ilo kabbokbok, ak lọmọọren kōm jān eo enana. Iọkwe eok Maria, kwōlōñ kōn men in jouj, Irooj en pād ippaṃ, kwō jeraaṃṃan iaan pere ron, im jeraaṃṃan iien ḷọkieṃ Jisōs. O Maria, kwōjeḷā jar, Jemān Anij, kwōjeḷā kōn kōm ri-ameameaṃ, kiiō im ilo iien aṃ mej. Amen. Aiboojoj ñan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen jar. Irooj Jisōs Ri-lọmọọren, kwaar make ajmour eo aṃ ilo aṃ make kōn aṃ bwe aolep armej ren mour im eḷḷā jān mej ñan juon mour ekāāl. Eọroñ jar ko am reitok kōn aṃ iọkwe ioon ro koṃ ro rej jeñ kōn āindein Kaname. Irooj Jisōs Kwōjarjar im eḷap an tūriaṃo, joḷọk jerọwiwi ko an āindein Kaname. Kōn aṃ mej kwaar kōpeḷḷọk kōjām in mour ñan ro rej tōmak ilo kwe. Jab joḷọk āindein Kaname jān eok, ak kōn kajoor eo aṃ eaiboojoj, leḷọk ñan e meram, ṃōṇōṇō im aenōṃṃan im lañ, ejjab mour jān āindein ñan āindein. Amen. Irooj en pād ippemi. May Almighty God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We're gonna continue the program with the singing choir here. So you're most welcome to stay if you want to. Otherwise, thank you for being here this afternoon. Any other activities that you want to attend to, feel free to. Yeah. We'd like to assure you that we are praying for the repose of the soul in our daily masses for Condolence. Kab wōt Jisōs ear ba, eḷaññe kab in eban eṃṃakūt jān aō Jemām, im kab ilo an pilaḷ, ak ilo an. Naan in kaenōṃṃan an Jisōs ñan juon baaṃle eo ear ba, kanooj in ḷōñā būruōṃ. Kōnke waan maroñ eo aer ejako kōjatdikdik eo aer. Im ear kaenōṃṃan eok kōn an waan ro rej lōke eok meñe remej. Ak kōn e ba. Ijeḷā ke Kaname ear etal ilo kōjatdikdik in. Juon raan enaaj jān mour in. Juon ear jerbal ñan Anij im kate. Ijeḷā ke ilo jeṃḷọkin mour eo an ilo mour in. Ear jeḷā ke kōjwōj mour eo an ilo Anij. Mour eo an kōjatdikdik. Ear juon armej in jerbal ñan Anij mour eo an. Ilọk bwe en bōk leen. Ear mour. Ḷap aer kaṃṃoolol Anij bwe ej jipañ kōj āinwōt an kar kalliṃur. Ijāmin likūt eok, ak jiljilimjuon ijāmin likūt eok make iaam. Kōnke ejeḷā ke mour in ej juon mour emān. Elōñ men ko rej kōṃṃan bwe mour in en pen. Ej juon iaer. Ej men eo ejjeḷọk ad negotiate kake. Ak eḷak itok ilo tōre eo im jān Anij karōk e, ewōr ad pojak ñan e. Bwe en kaalikkar ke Anij ej bar jipañ kōj ilo aolepen iien kein reppen ñan kōj. Āinwōt an kar kalliṃur bwe ij jāmin likūt eok make iaam, ij jāmin likūt eok ata jeṇ. Āinwōt ad kaṃṃoolol e bwe ej kwaḷọk ñan kōj kajoor bōtata eo an ilo an karōk mej. Ñe Anij ej karōk juon men eo me jejjet, ebuñ būruon kake kōnke karōk in. Ñe an karōk bwe ḷōmṇak aolep in jemed, jiṃṃaad, kōrā ko jet jān mour in ej ṃōṇōṇō. Kōnke karōk eo an. Aō aenōṃṃan ej lio ñan jab āinwōt ad. Ñe epād Youth for Christ eo an eklejia an Jabōt Ijin, ilo kōrā ilo ñan ad Anij. Lọmọọren kōn Jisōs Kraist am Irooj. Kwōn aiboojoj im mejaja in kajoor im maroñ. Jemed epen ko remootḷọk, kiiō im ñan indeeo. Eḷap am kaṃṃoolol eok Anij kōn naan in jiroñ eo kwaar jiroñ kōm. Ijin kōttojak jikin. Inaaj jepḷaaktok. Ijin kwōj service Anij. Eoktak jān jikin otemjej. Kōnke ej juon jikin ṃōṇōṇō. Kwaar jab kōttojak jikin ijin. Kōnke ej juon jikin eo epen. Ej āinwōt kōkōrkōr kōto in. Ak kwaar kalliṃur ijin kōttojak jikin ippān Jema. Kōnke kwōj iọkwe kōm. Kōnke kwaar leḷọk aṃ mour kōn kōm. Kwōj kalliṃur. Inaaj jepḷaaktok. Kein bok. Ijo ij pād ie. Koṃwin bar pād ie ippa ilo aenōṃṃan, ilo jokane, ilo ṃōṇōṇō. Kaṃṃoolol eok bwe ḷōḷḷap in Jemem ej iwōj ñan ijo kwaar kōto ie ñan e. Āinwōt kalliṃur in. Āinwōt kalliṃur. Im juon iien eo epen. Jisōs ear lo joñan an pen ilo tōre ear kobaḷọk ippān Meri kab Mata ilo jako eo aḷ eo Betani. Im letok ilo naan in kaenōṃṃan ko an. Ro rej lōke eō im meñe ak jouj im kōṃṃan bwe pen in an rainin ilo būroṃōj en oktak ñan ṃōṇōṇō. Im ḷōḷḷap in Jemem ekakkije jān aolepen eñtaan kein ilo mour. Ak ej aenōṃṃan rein nejin, rein jibwin, aolep rein wōj ilo kwe eo kwōj unin aenōṃṃan. Ilo etan Jisōs eo ear ba aenōṃṃan ej kein. Koṃṃool. Koṃṃool Senator Killelea kōn an armej eo jidik iien, ak rainin kaṃṃoolol eok kōn Ilo iiō ko raetok im rejjab, ilo tōre mour eo an. Ñe ejiṃwe aō keememej ḷọk, aolep in, jān ñe ear itok ñan laḷ in tok ñan rainin, ej bar kōj in kajiṃwe lọmọọr an 93, ej 94 an iiō. Jān iien eo ear itok ñan Ilo iiō jab kein ekar ippān an tōpar an jejjo. Ekwe kōmin aetokḷọk naan kein aō bwe inaaj bōk iien, ak ej bōk iien ñan ad Vice Chancellor. Ñan bōk iien in aorōk, kaṃṃoolol eok inaaj tōpar. Iien in aō, ak maroñ kobatok, tōpar ilo program eo rainin. Ak kōn mejatoto in kaenōṃṃan, bwe jetōb eo ej kōndoon, bwe jetōb in kakajoor kōṃṃan kein ad, āinwōt ad jeḷā ke mej, eḷaññe ej bōk jikin, innām elōñ iien kōṃṃan kein ad, ejjab eṃṃan tok kiiō ilo ad Kōnke ewōr juon kajjitōk jān bukwōn kein, ej ikōṇaan al kōn juon iaan al ilo bok in al ṇe ad. Juon al juon waḷọk. Uwaak kajjitōk in, uwaak kajjitōk, kōn al 271. Aolep eṇ. Ilo raan eo eṃṃan in Dickerson, Ilo kōj ta eo an Jisōs ej etal ej kaṃṃoolol ḷọk. Naan eo ear ba ñan eō, ijāmin bar ilum wain in. Ṃae raan eo ij ilum wain eo ekāāl ippemi ilo aelōñ an Jemed. Jejeḷā ke kwōjkwōj eo eḷap Jisōs ej tōprak ñan kōj, ej eñin. Ear kalliṃur kake ñan ro rūkaḷoor. Ijāmin bar ilum wain in ṃae raan eo ij ilum wain eo ekāāl ippemi ilo aelōñ eo an Jemed. Jouj jar. Koṃṃool Anij bwe kwōj jipañ kōm ilo iien kein reppen ñan kōm. Kōm, kōm armej kōm limit. Kwōj jipañ kōm kōn kajoor bōtata eo aṃ. Eḷaññe kwōn jab jipañ kōm ilo būroṃōj in, im kōm jeḷā ke kōm naaj kar kanooj in būroṃōj. Ak ilo an kanooj in mejaljallọk būroṃōj in, kōnke ippaṃ ejjeḷọk būroṃōj, eṃōṇōṇō ro rej būroṃōj bwe renaaj ṃōṇōṇō. Kwōj jouj im kōṃṃan bwe būroṃōj in en oktak ñan ṃōṇōṇō āinwōt aṃ. Bwe in kōn ippān kanooj. Ijellọkin aenōṃṃan in kōmij ewōr jān eok Anij. Ewōr men ko baaṃle kein raar kōpooje iokan jijet tok in im ami koba ippān doon. Kōn aer kōmij jouj im kōjeraaṃṃan men in, kōjeraaṃṃan jerbal in raar kōṃṃane. Im raar kōṃṃane ñan kwe Anij ilo jijet tok in. Kōjeraaṃṃan men in. Jabdewōt men eo kōm naaj bōke kōmālōkan in. Jisōs ej ba ña bread eo. Jabdewōt ej ṃōñā jān bread in, naaj bread in mour in. Eñin kanniōk lañ eo kōmij aikuj iaer. Im aṃ naaj kōjeraaṃṃan bread in kōmij itok bwe kōmin bōke kiiō. Ṇa ippān bread. Ṃōñā in ej āinwōt bread eo. Im aṃ katak in kōm. Eñin kōmij jar ilo etan Jisōs eo ej bread in.